Manang Bianang! Kadagiti sana makamamo siyak ni Jena Almoite, amang kabkablaaw kada kayo tinaragsak nga oras yu amin nga awan labas. Welcome kayo dito YouTube channel Jena Almoite Drama. Kapadasan man ni kabsat husto sa napud na nagantintay drama. Ngam shoutout mampay iti pamilya Maganay dita Alfonso Lista Ifugao from Lolita Maganay. Ni Jean dita Tabuk City, kan Nestor Alamo kan dagiti kalugaran na, kasamatan iti Alamo family, Malyaga, Bueno kan Banyel family. Kastimanti ko na ni kabsat husto. Dear Manang Bianang, may sa ako na senior citizen, kat adabugbugto nga anak mi kan ni bakat. Idi balasang adadwang agar-aram kan kuhana. Agduma ti kayat may iti asawak ngagbalin manugang banag apag supsupyatan mi adwa. Rogyak nga ruden ti agsalaysay. Unay maday ta pa nagigop mo iti kapen, husto. Nagimas nga rod bakit? Mas mananam ko nga mintiyag kape nung napigsa ti panagigop ko. Adda ka magayam dito'y papag. Itay pa asap-sapulan ka. Apay ayatina, honey. Hani nga mo, agraraman ka. Lakayan ka kundi hani. Kay man ano kumaya, awan mo dakis na. Apay, dagiti laubeng ti adakarbangan na nga aginawag iti hanay. Ure mo't da tayo a senior citizen Nagbayag ngagsarsarita da din siya kunday di ahulyo. Di pa'y laagawid day di alalaki. Noon niya launay nga tati pagsarsaritaan da iti anak ta Kay baybayam agar-arim nga raw. Di mo lakayan ni din siya day jay. Tasinot kayat na, day di atitaw, apada nga agkud-kud-kud iti daga. Uray ata nagagat ngagtrabaho. Naglawan tupay di gardin na. Nagadupay ti taraken na anuang kan kalkalding. May sa kamit abakbakitan. Imbes ati pagnamayan ti anak mo ti panunutem, saan may takaslakayat mo nga agrigat daw? May maya mga dayaw ni Tito ata kalugaran tayaw. Ammo tayaw ti ugali na. Nasingput kan nagagat. Nadayaw pa'y abaro. Ngamday di ahulyo nga Di tayo pa'y kalugaran. Ije mo't labangir nga ilit ayan na. Wala ngam di tama ammo ti pamilya na. Basta ni Julio ti kahit kung agbalin ang manugang. May mayat day jay baknang. Apay, di mo kayat nga agbalin to adon niya di anak ta. Nanamay to ti biyag na no ni Julio ti pakiasawaan na. Diyak amukang ka. Kasano ko maama sigurado maabak ng day di lalaki. Di mo maamam mo. Apay, di mo makita di lugan na. Bulsak kaya. Nginginain alugan ko naman. Agsusukat pa tilugan na nga umay mangaram kinidensya. Kahit sure ka nga raw, alugan na dagijay. Kitwin na. Iman maniho na nga raw, di ko na. Welcome to Jena Almoite Drama. Patuloy nga raw din siya. Tanay, adang sapay aramidang. Alang arod Julio, katni, agyaman akmanan kadagiti inted mo, Kabapainan, inton maminsan, di kan gumatang iti kumkumporme. Tunggal umay ka, at daawit mo amakmakan. Sapay agkakanginan sapay dagita. Ayos lang. Basit labanag dagita din siya. Basta parakin ka. Alang arod, mapankanta ni. Kasla makatudtudo, nagalis ti dalan. Sige nga raw, inton maminsan manay. Ay na, nagnanaman ti sabaw na ito yung ikan. Aginayad ka mamut ang mga ansika, hustaw. Kas kalamabisbisinan. Italang amin manang agsida tayo iti inalsiman nga ikan. Nabaglaki deng, tadaintid ni Julio, anaimas asidain. Ti na maititid da di alalaki. Imbagak lang arudan asaan at tila ititid na. Ngamangtid matlat ta. Apay ay alapdam din siya. Kit regalo na nga rudmutkin ka. Kas di at regalo. Pangkalahatan ti regalo na. Para ka na tayo amin. Saan la para kin ka? Talaga ananakim di dyan lalaki. Type ko na dyan ngagbalin ang manugang. No siya, saan ko atype tatang? Ay, agtal na ka man din siya. Anyat di mo pangayatan kin ko anakit baknang. Naparabor pa'y. Kanadamot itsura na.
At dantupay kang ingas ng artista. Nagwapo may. Basta saan ko type. Awan riknakken ko na tatang. Ay. San anatangkin ti ulam? Nagadunga inintid na kinggan. Kalpasan na, bastidam. Apay, di ka mabaeng. No di na kaya at di mo pilitan, hustaw. Apay si kaya ti makiasawa, tape si katagpili ti pakiasawaan tanak ta. Wen, taamok a panunutan tinapintas a masakbayan ni Densya. Ulitak, Densya, saan anatangkin ti ulam? Tong palam ti kayat kaw, ni Julio ti aklunam, ta iso ti type kaw ngagbalin a manugang. This drama is owned by Jena Almoite Drama. Naimbang nga orasyon, Nana. Ada ka din ni Densya? Nay, si ka maggayam tito. Ala, sumrag ka barok. Agyaman na. Nakaturog siya, ba't ni Densya bakit? Di mo disturbuan nung nakaturaw. Saan mat Kano kalkalpas na la nagdigaws. Mala, agtugaw ka pala ang barok Ayabak ni den siya ijay silid na. Anya tabit-bit mau, titaw? Ay kwa. Sibuyas kan bawang, tata. Nagapitak ngamin iti kalman, iti mulak a bawang kan sibuyas. Adu pa'y matlat sibuyas kin bawang may. Mapurga kami ay itikasta. Sana bale. Tasan abasta madadaal dagitoy, tata. Mabalin yung istaken. Wingayam. Apay, awan pa imbagbaga ni Densya ken ka. Maipapan itigasat mo ken kwa na. Nasa una ngamin kanyak idinaminsan nga... Kadipay, tito. Saan din siya? Kasangsangpot ko lang. Kayat mo ti agkape, mang timpla ak tagkape taan niya. Ha? Sika din siya. Densya, itimplaan nakmitan iti kabek. Tatalo tayong agkabek. Ha? Uwan, tatang. Ay na. Kay, agsaw kayo Di kayo ba't agsaw adwan, Densya, tito. Mangan ka iti tinapay, tito. Adto'y Agyaman hak din siya. Hustaw! Umay ka man ditaw. Anyat kuko am ditaya. Umay ka man taday paramid kaw. Ambom ngagkapkapi na tao, disturbo ka mo ditatina. Basta umay ka ditaw. Dara suma. Wen, mabit lang. Umayang. This drama is owned by Jena Almoite Drama. Anya ka matin. Amom nga da bisita di anak mo. Implastar mo katag kape iti sangwanan dan. Kahit, anya ko ba? Mayat kit di tapno mabantaya kita. Kit maamuak no anya't pagsaritaan da. Masapol ang mabantayak di anak ta, tanariga tayong. Ang mga nubulbulat singin da, kit mamati mo't adagusan di anak ta. Saan mo tamang bulbulat singla ang ni tito? Jagnagan na iti Hulyo ti madlaw amang bulbulat sing. Ay saan? Napudno nga gayat dayjay. Ni Julio ti kayat kung agbalin ang manugang. Ni tito mo kanyak. May mayat ni Julio tabaknang. May maya ni tito tanasing pag ka nagagat. Ananuam tagagad no agbisin mo ti buksay. No nagagat ka da kanam. Ay, basta. Ni tito, di kaya kung agbalin na manugang. Basta ni Julio mo't kanyak. Period! Naimbag nga oras siya, tana. At nak manang. Ay, si kabagayam Julio. Sumrek ka ba raw? Nagyaman ang tana. Aywan, at nakarnit mo ang kanbakang insangpot ka. Ay na, naggimasin ngay. Naggimasin ngay sabaw. Ay, mabitlaan tata. Ag-vibrate ti cellphone ka. Ang dawag ka. Hello? Wan, wasingan nyo amay dagitilugan. Kan ibagam itibabaw na taagdalos anay yung pagditabansyon ha. Taadda sa ngayilik no madamdama. Mapanak pa yung amin madamdama ija asyenda. Tayo nakitaan dagititrabahador injay. Oh, sige. Anta kayong timakam mo dita. Bye. Sino di kinasarita mga Julio Barok? Tayo may sama na driver ko, tata. Di damot amo tararamidon da. Damagan da amin. Kat binilin ko lang arod itan. Imbagak da gitaramidon da. Ay,
Talaga nga raw, baknang ka, Hulyaw. Nalipatak nga ron ngayon bati dagiti susi tilugan ka. Isupay nga umitak itong. Nagadumit na kita asusain baraw. Pasik pa yung kitita ito Kagudwalang na ito yung tata. Pangusaram nga iti ado-alugan mo, Hulyaw. Naimbag numausar mo amin. Diyak nga ron mo usaran di duma. Ngam no sinong to tagbalin ang katugangak. Itad kunto tayo may isa. Ha? Naggasat mo tagbalin akatuganga mo. Mala, mabitlaang. Tay nakayaban ni din siya, tagsarita kayaw. Tay ipalutok mo tayo to insangput mo amasida, Hulyaw baraw. This drama is owned by Jena Almoite Drama. Aklo na mo ni Hulyaw, tagkasar kayo din siya. Manjak tatang. Di naksukiran na Ni Hulyaw ti may bagay kan ka. Napintas to ti biyag mo no iso ti pakiasawam. Ni tito ti ayayatek. Iso ti kayat ko nga aklunan tatang. Di nakman pagpungtutan. Ni Hulyo nga rin ti may bagay kan ka. Alala, in kakasaritan. Aklo na mitan. Kababain no parigatan pa ilahin. Manjak tatang. Nita, idanon ko ti layat kuging kanasukirin makdag. Kasarita mo na saan. Sige nga rod, inaksang mo nun tatang. Ay, Ngamjak aklunan. Kasaritak laang. Ata, patuloy ka. Hindi nakmutla klunan ng tanak mo. bayam, takasaritak to barok. Di ka madanagan ha. Takabutang nakdayjay. Noan niya ti ibagak, tungpalin na. Ibagam nga ron nga klunan ako na atana. Tano aklunan nak. Ikasar ko adagaws. Weng, iti sumaruno ayo umaymaw. Ipasigurado kin ka nga aklunin na kan. Sige nga rod, tata. Mapana ka. Kaanong agsubli ka barok? Inton maminsan nabigat siguro, tata. Ay kwa, jakpay nga min naalat ay sweldo ka nagkarpentero. Mabalinti umutang pailakin ka. Uray 2,000 laang. Kano maalak ti sweldo, bayadan kan taw. Huston to nagsubli ka manin ditaw. Ha? Katuwa na. Day talaga yan, tata. Atoy, tata. Agyaman na Hulyo barok. Ngam numabalay. Nayunam gayam jay 2,000. Ha? Manong kumamin ti utangam, tata? Jismel no adda. Ha? Ala, mabitlang raw. Tanim na Tay karim Iti pa nagsublay. Aklunan na kung anak mo. No aklunan na. Jak pabayadan ti utangam ganyak. Ha? Agpaisaw? Wan, nayunak pa ano kayat mo? Sige. Ipasigurado nga aklunan na kanidin siya. Kaya't nakadayday. Agpakipot laeng. Papanamanan, hustaw. Inak ba ni Jay kabang-ibang nga barangay? Nabayag mo't basitan adyak di may dayaw. Ingka man makipalutan. Agtal na ka man. Kakaisuna nagbalbaliw akon. Wen nagbalbaliw kay ti sumagmamano lang nga aldaw. Ang amita subliam manan. Apay adaman nagutangam iti kwartan. Ibagam tagpay sunay. Kabay bayad ko iti utang mo iti napanalawas. Awan, addaya. Sige. Mapana kon. Ay di ka gararamid hustaw. Sinaan ka no mapunwanak. Di ka kadimadanagan ta nagbalbaliw akon. Nasingpitain do asawam. Tito, itaray na kun. Anya ka rin dito nga ibang bagam din siya. Basta itaray na kun. Tapno awanan makalakpad iti panagin nayat ta. Apay, ada ka di problema? Saan ngamin nga amo ni tatang ko nga inaklon kan? Kat sigurado nga agungat day jay numaamuan na day ta. Kan ipilit na aday jay ahulyo ti ang klonak. Ti pakiasawa Anya? Yawid na kun iya balayo. Wano saan, pumanaw tan dito Intaag lamang iti sabali a lugar. Lumabalin, jaket ang mapasamak ti kasta din siya. Tati kahit kung asawaan ka itinasaya at awagas. Mabutengak tito. Amangan noan niya ti aramidan ti amak. Di ka madanagan din siya. Siyak ti makaam mo. Kasaritak ti amam. Tay bagak ti maipapan ka data. Kan ibagak mo tang nga ikalay sa ka. Delikado tito. Sigurado nga agungat day jay.
Amangan noan niya ti aramidan na. Awan mo't ti maramitan na no bilang lang. Di ka butahing. Tas siyak ti makamugan ka, Densya. This drama is owned by Jena Almoite Drama. Nay, at dalugan ang nagsardang iti batog anak ko. Ha? Lugan ni Julio nanang. Ibagayo nga awanak. Tarumwarak ijay ridaw ti kusina. Mapanak ijay balay datitong. Malangarod, mapangkan. Tauray siyak. Diya malakayat ngagsarita kayo iti dayta a tao. Nagalas ti ugali na at dapang pangas na. Sige, mapanak ko nanang. Ag-text kayon tunupin manawan. Taagawid ak tumutan. Mangibabain da dyan yung anak mo, Tina. Apa nga inlamangan na ni Julio? Di na nga rod kayat ang makasarita. Mapilit mo nga rod no talaga adi na kayat. Kung sintyambit nga mainter aramidan na. Lilagbain kin Julio. Tila maisang sangput na dito'y balay a regalo na. Ngampaayan na lang. Ay, sana mabalay? Heh, Ay, apay nga may napilitam no talaga adi na kayat. saan nga iso ti masuraut? Siyak! Kaamok tar aramidag. Husto amin nga aramidag. Ayag tal na ka husto. Saan nagaputa husto tinagan mo ka husto maamin nga aramid mo. Ha? At daduma lang nga amang tipalpak nga aramid mo ngam tilimpyo. Isa di ka man kundi sao iti kasta. No di na kayat di mo pilitan. Tadan nobyo na, inaklon na ni Tito. Anya? Ay, di kaya gararamid. Inaklon na nga rodan. Dumanon da kanon iti mabeet. Anya? Ay, sana mabalain. Mabalen, apay katasaanan. Di mo pakibiyangan dyan nakta, tadan nakam na. Welcome to Jena Almoite Drama. Apay nga italang ay bagam day tatata. Nabayag mo't gaya man nga da nagkinawatan da iti day anubyo na. Kwa, jak namin mo baraw. Kay bagbagalaing ni bakit ko kanyak. Inong-ongtak nga rod dyan anak kaw. Pasensya ka na, Julio. Jak mo't ngamin mo akas jay. Kat ala jak mo't mabaling nga ipilit ibagay. No talaga di nakayat. Kay kasano nga rod yung utang mo. Ada pagbayad mo. Ay, kwa, awan pa'y nga rod baraw. Mabalain nga inton umay abulan tayo tangak pa'y. Sana mabaling. Kasapula kong din niya kwarta. Awan na talaga baraw. Ngamno kayat mo. Umay ko ikarong agtrabaho iji balayaw. Anya? Sapisan ko kwarta day jay. Hadda ko mapangigata kiti day jay. Siyak manan ti maungtan ko stoy lang. Ha? Ay, aking kwarta ay baraw. Ala, sumurot ka nga kanyak. Tasik ka ti makisarita kin ni madam. Ha? Sino ang madam? Basta sumurot ka kanyak. Di nakluklukwan, Julio. Ayan ti kwarta ko na. Day tingarot a tao tinangala, madam. Damagan nyo kinkwa na Awan pakibiyangak no asino man day tatao. Basta sikat tinang italkak iti kwarta. Iso asikat agsungbat iti daytoy. Tata, ibagayo man kin ni madam tagpaysaw. Nga inutang nyo ti kwarta. Naimbag nga oras yaw, madam. Wayne, agpaysuti ko na ni Julio. At da inutang ko kinkwa na kwarta. 10,000 amin. Anya, kahit ayan ti bayad mo. Awan pa'y nga rod, madam. Ngam numabalain, yurnungak pa'y kuma. Taawan na talaga. Ha! Agpapada kayo amin. Sika, Julio. Namin anon alino ko na. Sa ita, kastoy man ang tinaramid mo. Nagkuna ngamin nga ipautang mo dayjay kat paggatang iti materyales dayjay. Ha? Kandagi jay lugan at damanen gasgasdan. Dayta kat ti kagurguraken ka. Tabasta iruwar mo latan ti lugan at di mo pa'y ipakada kanyak. Ay, sorry madam. Sana na mauling. Madam, no kaya't yaw, ikarok dito iti utang kaw. Agtrabaho ak kada kayaw. Kabalampay ayat agtrabaho. Kabaylakpay, madam. Madama ti pan nakaramid ti may sabalay ko. Kayat mo ti agtrabaho ijay. Wayne, madam. Kaya't kaw, tapno maikarok ti utang kaw. Alang arod. Julio, kuyugam ta isurom dagiti aramiden na. Uwan madam. Anya ti kayat asawon day to Julio. Kunak man no si katibos ditoy. Saan? Kung kunak lang day jay.
tapno aklunan na kumati anak mo. Hindi nakmo't kinayat ti loka. Anya, no kasta, trabahador ka lang dito. Wanta na. Bulastog kamot gayam hulyaw. Kay, nagpada tala nga. Uray mo't siya, bulastog ka. Linastugan na. Kunang mga aklunan naktanak mo. Ngam saan mo't gayam. Hey, imbag nga ron ata di nakakinayat ti anak kao. Nailawan ko man iti bulastog akaskin ka. Nagadong ay bagbagam. Alakit din. Agtrabaho kan. Ikarom ti utang mo kini madam. This drama is owned by Jena Almoite Drama. Agkasar kamin kin ni Tito, tatang. Wen tata, kidawag ko man ti pamalubos yo. Tay kalay sa akong tanak yo. Hey, hey. Anyat makunam ngay hustaw. Wen ko namon Hey. Uwi na. Dahil baglakit din. Tas sikati naklon ti anak ko, tito. Ah? No kasta, kayat yun ni Tito para kanyak, tatang. Uwi na, anak ko. Tanay, bulastog mat gayam na dya hulyaw. Dahil baglakit din. Tas saan ka na ilawan kan kwa na. Pangas day. Nga awan mo gayam ipangpakas na. Una na abak nang nga magtrabaho mo't lagayam iti balay ti amo na. Anya nga, di husto ti kunak. Nakadkadlaw ba nga minabulili kung dayja tao? Kat kasano, agkasar kami nga rudan, tatang. Yala, makamu kayo, anak ko. Adda kada kayo dayta. Ingkarok nga rod ti utang ko babaan ti panagtrabaho kiti construction, kat kaasin na nabayadak metlaeng ti utang ko. Kat gapu iti dadya napasamak, ado tinamiris ko amadi nga inaramid ko. Nagpasisira pa iti silang tipirak, ken namati akadagos iti tao adyak matunay amam mo. Ti amok makaiskurak, ngam ti jak mo siyak matgayam tinamaysaan. Ket ita adandwang apukok iti anak ko, ket nagasat launay iti anak ko, ta nakatumpong iti nasingpat ken nagagat nga asawa. Alakastan, gagayyem mo, husto. Ala gagayyem, di tanti nagpatingkaan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Bianang! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, para iti script kaniti drama to gayemyo, Jena Almoite. Dakalayaman kada kayo amin, God bless, iti tunggal maysa.